Paikha hwnkhe chwng jotono khai. Chini Tiprasa dophani chamung kaisa kwtalma panda hwnwi khlaio. Aboni bagwi o amchaini joto ani khajani takhuk tei bukhuk songno a salo phai manjak hwnwi khabai khukbai kotok sao. Tei norok wngkha rangchak buta. Lamsoknai bisi kwtalno. Lamsoknai bisi kwtalno. Lamsoknai bisi Manjak phainai joto borom gwnang takhuk bukhuk songno puilano ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Chwng uansukha chini Ramchandra Ghat Tring Celebration Committee mono puila chwng kaisa chini lukurokno kwcharnani bagwi phainai 21 December, hwnkhe kai a salo chini o Hathaibari o chwng oro kaisa kotorma je Tring celebration khainani thang tongo, o kokno kwcharwi no chwng tini rally khainai. Kamini joto borokno phainani bagwi ebong borokno oro naitugani bagwi no chwng tini kwcharnani bagwi o rally chwng khlai tongo. Kha khlai Tripura mono puila sikang je lukurokno kwcharna bagwi musuk khe kotor rally khlainai chwng dol dol khai khatung khaja khai kwchak kwkhwrang ri chumlaiwi chwng tini lukurokno chwng tini para para thangwi chwng kwcharnai chini o panda phainani bagwi. Ang kha khlaio chini o rally kwchang kwchang khe wngnai, naithotok wngnai, mwchangjaknai jotono kha khlaio. Omo sara Tripura ni joto lukurokno ebong Tripura hasteni phataro tongnai chini dophani joto bororokno chini o yapri no o je chwng je celebration khaina thang tongmano nugwi borok bo kha phurjaknai ebong chwng borokno bo kwcharnai tini o pandani bisingtwi norok phaidi chini Hathaibari o phaio chwng kotorma Tring celebration khaina nai tongo ebong joto rwchapna kwrwngno no chwng oro chwng je mansa kubui phaikha ebong phatar hasteni kwbangma lukurok bo phainai tei oro obo simiya borom gwnang kwbangma chini haste phano khobwi kwbangma minister, MLA, EM, MDC no khobwi tei kwbangma officer rok bo oro phainai. Aboni bagwino chwng belai khe khatungjak chini Ramchandra Ghat ni lukurok je chwng oro Tring celebration kaisa kotorma khe khai tongo hinwi. Khe tini oro norok nukha na chini oro joto borom gwnang ojama rok oro bwsajak, officer rok bwsajak. Omo kunu rajnitik goila, omo kaisa chini dophani kaisa bisi kwtalno lamjaknani. Aboni bagwino chwng oro jotono kunu oro kunu colour kwrwi chwng jotono borokno twino chwng o Tring celebration no khaina thangkha. Aboni bagwino chwng jotono no kwchangna naio, phaidi chini Ramchandra Ghat, chini Tring festival kotorno. Hambai sir no, yakoprok ripal. Tei chini